Naaiv mienh muoz-doic aac, baengh orn yietc zungv oc. Zungv duqv lauh deix yiem qiux clip faaux naaiv YouTube bun mbuo mienh muoz-doic mangc aqv. Ih hnoi se 6 hlaax saeng-2, 2021, yie aengx la'guaih qiux diqv dien norm clip faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo domh nzoih mienh muoz-doic yietc zungv caux yie mangc. Yie gorngv taux dongh mv diuh ndie, diuh ndie mbuo heuc zoux qiex nzei orqc. Ninh tengx mbuo ei mbuo nyei gorqv-porqv mun ndie wuov, ei mbuo nyei gorqv-porqv mun, ei mbuo wuov lungh muonz zanc mbuo bueix nqormh, mv kuh bueix nqormh, mbuo mbienv sin mingh naaiv mingh wuov, mbuo caux zengv mbuo nyei haaix dauh nziaamv hlang, mbuo yaac dorh mv diuh daaih mbuo buov huopv ninh laiv se yaauc. Dongh hnangv hnyangx yie zungv ndau wuov maaih clip yie zoux nyei, mv baac se ih hnyangx wuov ziangh hoc ninh maiv maaih camv orqc. Ih hnyangx naaiv yie zungv ziangh hoc maiv nangc maaih camv, yie maiv duqv mingh ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc. Ih hnoi naaiv yie zorqv dien ziangh hoc 6 hlaax saeng-2 oc. Yie zorqv diqv dien ziangh hoc yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv maaih camv dauh mienh muoz yietc zungv aengx la'kuqv deix yie norm channel aqv orqc. Ziangh hoc ninh maiv maaih daaih ziux maiv duqv video bun mbuo mienh muoz-doic mangc camv nor. Ih hnoi yie ziux diqv dien yie gorngv taux dongh mv diuh ndie, yie buatc ndau wuov ninh zungv aengx longc jienv deix nyei maaih, mv deix i jiex hnoi maaih camv dauh mienh muoz-doic aengx heuc daaih bun yie lorz dongh mv diuh ndie nor, yie aengx la'guaih yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic caux zengv yie mangc gaax dongh mv diuh ndie se ninh se hnangv haaix norm bun mbuo, yie gorngv daaih bun mbuo zieqv duqv dongh mv diuh ndie, ndie-eix, ndie-mueiz, ninh jaax-zinh zoux ndie hnangv haaix, jaax-zinh ndau wuov dorh daaih bun mbuo mienh muoz zornc nyaanh zornc sin fungx deix nor. Ih hnoi norm clip naaiv mbuo yietc zungv domh nzoih mienh muoz duqv mangc aqv oc. Hnangv ndau wuov mv guangc mbuo nyei ziangh hoc, mv guangc mbuo nyei kuv ziangh hoc aqv, yie bun meih mbuo mangc taux dongh mv diuh ndie ninh se mangc gaax se ninh hnangv haaix nor oc. Naaiv ih hnoi lungh la'sic hlongx, hlongx duqv nzueic, hlongx duqv yaauc. Yie la'guaih yie ziux gorngv taux mv diuh qiex nzei daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc liuz, hoz daaih meih mbuo mingh huaav giemh nyei buatc taux mv diuh qiex nzei nyei nor, meih mbuo zieqv duqv ganh ndau wuov gaeqv duqv nzuonx daaih nongc orqc. Eix caux zengv haaix dauh nyei gorqv-porqv mun nor, meih mbuo buatc mienh muoz maaic nyei nor, meih mbuo zeiz ndau wuov aengx maaiz, qiemx zuqc nor meih mbuo maaiz daaih nongc zoux ndie oc. Mv diuh naaiv se ninh zungv cuotv biangh aqv orqc. Naaiv yie ziux diqv dien bun meih mbuo mangc yiem huaav, meih mbuo mangc zeiv hlang naaiv orqc, hlang zeiv faaux zeiv, hlang zeiv ninh louc zengv faaux naaiv zingh. Naaiv se yie zuangx daaih duqv yietc hnyangx lengh deix aqv, zuangx duqv yietc hnyangx lengh. Zinh ndaangc buo hnyangx yie zuangx wuov ninh zungv faix nyei, ninh lamh duqv mbuoqc naaiv hnangv orqc. Nongc duqv mbuo nyei zoux nzopv, zoux nzopv hnangv. Nor se zuangx duqv yietc hnyangx nor se ninh nyei guan zungv heuc duqv se gauh fatv hlo mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz aqv, gauh fatv hlo mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz. Ninh caux zengv mbuo zuangx yietc hnyangx lengh jiex daaih nor, ninh zungv ndaauv nzengc, ninh zungv ndaauv nzengc, zungv maaih i buo bei ciqv aqv, maaih i buo bei ciqv yiem ndau. Naaiv se zungh yiem ndau lorqc zengv taux ndau daaih, taux nor dorngx, taux naaiv daaih. Naaiv ninh guan, ninh dueiv nor, ninh caux zengv louc faaux naaiv orqc. Ninh bei bung, heuc duqv se faam bung feix louc aqv, ninh cuotv naaiv nquaah daaih se la'sic hiaangx. Mbuo mienh muoz-doic haaix dauh qiemx zuqc oix zuangx nor, meih mbuo heuc yie oc. Diuh se diuh zoux wuov gorqv-porqv mun ndie caux zengv mbuo nyei nziaamv hlang ndie. Hnangv zungv maiv guangc meih mbuo nyei ziangh hoc aqv. Mbuo nyei ziangh hoc se heuc duqv se zungv la'sic maaih jaax-zinh. Nor se ih hnoi naaiv yie ziux diqv dien daaih bun mbuo mienh muoz-doic yie gorngv taux dongh mv diuh ndie. Mv diuh se heuc zoux qiex nzei oc. Qiex nzei se dongh mv diuh. Da'yietv yie gorngv taux wuov bun mbuo mienh muoz-doic zieqv duqv nyei eix leiz dongh mv diuh qiex nzei ninh hnangv haaix nor, mbuo fungc deix nor mangc, fungc deix nor zieqv duqv daaih se hnangv da'beiv taux mbuo mingh wuov giemh buatc yietc diuh miev se fungc deix norm daaih zieqv duqv se mv diuh se zoux qiex nzei, gorqv-porqv mun ndie mv diuh nor se ih hnoi naaiv meih mbuo mangc norm clip nor meih mbuo hiuv. Da'yietv meih mbuo oix zieqv duqv mv diuh qiex nzei se mbuo mangc ninh nyei guaengv, mangc ninh nyei guaengv. Lunx nyei leiz nor ninh se siqv nyei oc, siqv mbuov hnangv nor deix. Mangc hnangv nor deix, ninh siqv mbuov, siqv mbuov hnangv nor deix naaiv. Naaiv se da'yietv. Aengx da'nyeic meih mbuo mangc naaiv normh, normh lunx nor se ninh haaix zanc zungv ninh zungv nor wuov siqv nyei oc. Normh guaengv caux normh ndiev ninh leiz, leiz mv go siqv nyei hnangv naaiv nor. Naaiv se lunx oc. Naaiv lunx caux zengv ndau. Naaiv yietc diuh lunx mv gaengh gaux oc. Naaiv yie gorngv bun meih mbuo mangc hnangv deix aqv, ninh ziouc lunx. Mv deix ninh ziouc lunx naaiv. Lunx ninh siqv nyei oc. Lunx ninh siqv nyei naaiv. Siqv nyei oc. Lunx ninh siqv nyei naaiv. Hnangv wuov mbuo nyei wuov diuh heuc zoux mbuo nyei cietv wuov diuh wuov. Da'nyeic liuz aengx da'faam, ninh nyei normh naaiv, yie auv yietc diuh normh daaih bun meih mbuo mangc. Ninh normh se meih mbuo mangc naaiv normh meih mbuo zieqv oc. Gorngv taux ninh kuv gox, gox nzengc aqv nor se ninh se hnangv nor deix maeng, aengx lunx nyei nor se mbuo hiongh haic mbuo zieqv weic zuqc ninh normh ndiev ninh siqv nyei. Hnangv nor deix meih mbuo zieqv ninh nyei normh guaan se yietc kuaaiv doix qiex yietc kuaaiv oc. Mv diuh naaiv ninh mv kuaaiv, mv bung naaiv gaeng ngaatc mingh. Naaiv yie la'guaih, yie ca'lengc yie naaiv ziux mv diuh daaih bun meih mbuo mangc. Naaiv oc, hnangv naaiv ninh maaih biaa kuaaiv normh. Naaiv se normh guaan, i bung nyei normh guaan naaiv se juangc wuov yietc norm dorngx cuotv daaih. Naaiv i bung normh guaan juangc norm dorngx cuotv aengx caux norm dueiv naaiv nor se ninh se haaix zanc zungv ninh zungv maaih yietc diuh hnangv, maaih yietc kuaaiv normh hnangv. Naaiv haaix diuh meix diuh zungv hnangv nor oc. Meix diuh zungv hnangv nor naaiv. Naaiv oc, meix diuh zungv hnangv deix dueiv ninh maaih yietc diuh hnangv. Dueiv maaih yietc kuaaiv normh hnangv. Hnangv nor deix. Bun meih mbuo mangc liuz nor, hoc daaih meih mbuo mingh wuov giemh buatc nyei nor meih mbuo ganh gaeqv hiuv duqv aqv. Liuz aengx da'feix nyei normh, normh minc caux normh ndiev ninh mbiaangc nyei. Naaiv oc, normh minc normh ndiev ninh mbiaangc, ninh maiv maaih bi, maiv maaih bi, mbuo hluo haiz ninh mbiaangc nyei. Se da'feix aengx da'hmz nyei meih mbuo mangc ninh i bung normh bin, ninh maaih zengv nyaah orqc. Naaiv mbuo gorngv hnangv wuov nzioux, nzioux nyaah nor, hnangv nzioux nyaah nor, baac se ninh saa nyei oc. Ninh maiv nangc maqc, ninh maiv nangc maqc hnangv nor deix oc. Ninh nquaqv nquaqv nor ni, nquaqv nquaqv nor. Liuz aengx da'hmz nyei, gorngv taux meih mbuo, naaiv se yietc zungv maiv zeiz diuh diuh ninh maaih ninh cuotv biangh orqc, maiv zeiz zanc-zanc mbuo buangh zuqc ninh cuotv biangh daaih mbuo zieqv duqv ninh biangh. Haaix dauh hiuv duqv wuov diuh heuc zoux nzauc gu'laam wuov diuh, meih mbuo hiuv duqv ninh biangh nor meih mbuo ziouc buatc mv diuh ninh eix leiz fih hnangv caux dongh naaic diuh nzauc gu'laam ninh nyei biangh ninh fih hnangv aqv. Hnangv nor deix. Mv baac se wuov maiv zeiz se zanc-zanc mbuo buatc ninh nyei biangh orqc. Naaic se yietc diuh hlo jiex yie oix mbuo mienh muoz-doic zieqv duqv dongh mv diuh ndie daaih hoz daaih meih mbuo mingh wuov giemh nyei dorngx naaic se meih mbuo buatc nor ganh lorz duqv. Mv diuh naaiv ninh yiem camv-buonc ninh wuov yiem giemh nyei dorngx orqc, ndiangx hlang nyei ninh louc zeiv faaux wuov domh ndiangx mingh. Louc zeiv faaux wuov domh ndiangx mingh se ninh jangx wuov domh ndiangx. Mbuo mingh gaeqv nor mbuo zuqc nyorng faaux guaix ndiangx mingh gaeqv cingx daaih gaeqv duqv. Hnangv deix. Liuz naaiv yie liouh zengv deix, naaiv gan zengv deix naaiv yie zungv mbuo gaeqv nor zungv gaeqv duqv aqv. Mv baac naaiv yie liouh daaih, liouh daaih bun ninh nyorng orqc, bun ninh nyorng mbiaa faaux naaiv guaix zingh naaiv, naaiv zingh zungv hlang nyei. Heuc duqv se zungv maaih yietc ciqv lengh ndongc duqv aav lamh deix ndongc mbuo hlang. Liuz aqv, aengx zengv naaiv yie an zengv hoz daaih maaih mbienc nyei orqc. Nor yie aengx ndau wuov aengx ceix faaux aqv fai mbuo aengx, mbuo zoux, mbuo aengx weih hlang deix daaih bun yie deix ndie nyorng faaux, nyorng faaux mingh bun ninh hlang hlang nyei nor se mbuo ndau wuov siou duqv jiex weic hnangv nor deix nor se yie cingx daaih wuov liouh zengv naaiv, liouh zengv naaiv buov ndie daaih bun ninh nyorng faaux yie maiv gaeqv. Naaiv oc, nzueic nyei. Liuz aengx gorngv taux yietc diuh ndau wuov zoux ndie nyei gauh hnangv qangx ndaangc yie gorngv wuov, naaiv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo nyei gorqv-porqv mun, la'sic mun nyei nor meih mbuo dorh diuh daaih buov daaih hopv. Mv baac se buov hopv se fungc nor buov, mbuo zoux fungc nor zoux daaih hopv nor se dongh mv diuh chè dây naaiv meih mbuo oix zoux mv diuh daaih hopv nor se meih mbuo gaeqv ninh normh daaih caux zengv ninh guaengv lunx nyei meih mbuo dorh daaih nzaaux nzengc liuz nzapv bun ninh muonc muonc nor, liuz se dorh mingh cauv, bangc wuov cang cauv bun ninh, cauv dangh bun ninh cuotv zung daaih, bun ninh cuotv zung daaih se mbuo dorh daaih dapv zeiv mbuoqc, mbuoqc se longx nyei maiv duqv tong, dapv zeiv bun ninh mv duqv cuotv qiex. Taux yiem siec norm mingh lorz 10 norm nyei ziangh hoc aqv, nor se zuov daaih haaix zanc ninh cuotv zung daaih nor meih mbuo dorh daaih fei, dorh daaih pui. Pui nyei eix leiz nor se lungh eix meih mbuo mv duqv pui, baac lungh ba'laqc yuoqv cung nor mbuo zungv maiv nangc oix pui orqc. Gan zouv ih horc gu'juenc nor se lungh yuoqv cung nor se mbuo se la'sic yuoqv nor se mbuo maiv pui. Mbuo pui lungh yuoqv zungv yuoqv horpc sic, ninh leiz laangh nor hnangv mbuo pui bun ninh nqaai, nqaai taux nzengc nor se mbuo se dorh daaih zoux ndie. Liuz aengx caux zengv yietc diuh mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo oix nongc ninh zoux ndie, oix genv ninh zoux ndie henv wuov deix nor meih mbuo wuov zoux daaih bun ninh cuotv zung camv wuov deix oc mienh muoz. Cuotv zung baeqc nyei. Liuz aqv fai se meih mbuo yiem wuov hei horngh hei zaangc buatc mienh maaic nyei nor meih mbuo genv ninh cuotv zung camv wuov deix meih mbuo maaiz. Caux zengv naaic yietc diuh yie gorngv bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv se mv diuh yiem 100 nyungc ndie yie buatc jiex nyei, deix faanh yie buatc jiex nyei ndie nor se yie buatc dongh diuh chè dây se ninh se cuotv zung camv jiex, ninh ganh ganh nyungc jiex, ninh cuotv daaih baeqc nyei. Liuz aengx hnangv ninh maiv hnangv baeqc diuh oc, ninh se ganh ganh nyungc jiex, ninh cuotv zung camv baeqc nyei. Daaih mbuo mienh muoz-doic maaih deix aqv, ndau wuov maiv hiuv duqv, maiv gaengh buatc jiex dongh mv diuh chè dây aqv fai maaih deix mienh muoz-doic ninh mbuo maaiz, ninh mbuo maaiz daaih dongh hnangv oc, yie zungv maaic camv, yie juoz mingh huaav Meiv Guoqv deic-bung bun ziex dauh deih, ziex dauh juoz mbuo, meih mbuo nongc nor meih mbuo maaih deix meih mbuo laaic zoux naaic se ziex mbuov daaih. Nor se maiv zeiz oc. Naaiv yie gorngv bun mbuo domh nzoih mienh muoz yietc zungv duqv hiuv duqv se dongh mv diuh chè dây se ninh ca'lengc jiex, ninh ganh nyungc jiex, ninh cuotv zung baeqc nyei daaih, yietc binc zung yietc binc camv, yietc binc zoux ndie henv. Gan zeiv wuov ndie-sai ih horc gu'juenc ninh hnangv nor deix gorngv, naaic se ndie-mueiz ninh yiem wuov zung oc, yiem wuov zung naaic se ndie-mueiz yietc binc, ndie-zung yietc binc camv. Se ninh yietc binc henv oc, yietc binc zoqc nor ninh yietc binc zoux ndie maiv nangc henv. Naaic se gan ih horc gu'juenc ninh hnangv nor gorngv. Ih hnoi yie gorngv yie porv daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv mangc duqv hiuv. Liuz meih mbuo ganh hnangv nor deix daaih meih mbuo daaih mbuo haaix dauh muoz-doic gorngv taux mbuo nyei gorqv-porqv la'sic mun nyei nor meih mbuo nyipv yietc nyipv camv deix daaih meih mbuo an zengv, an norm baengh, an norm korqv daaih meih mbuo aengx zorqv wuom-mbueix daaih buov daaih se doz mingh meih mbuo nzaaux sorngv yietc torngx guangc mingh se meih mbuo zorqv da'nyeic torngx wuom daaih an zengv. Meih mbuo hopv duqv nongh nyei nor meih mbuo an naaiv ndie camv deix an wuom zoqc deix, hopv cing nyei nor meih mbuo an ndie zoqc deix an wuom camv deix. Meih mbuo hnangv nor deix zoux aengx caux zengv gorngv taux mbuo nyei gorqv-porqv heuc duqv se ninh zungv la'sic mun nyei nor meih mbuo an naaiv mbuo buov nongh deix hopv, buov nongh deix hopv nor se ninh se tengx duqv mbuo oc. Ndau wuov mbuo nyei gorqv-porqv naaic mbuo nyei domh gaangh naaic mun mbuo dorh diuh daaih nongc. Liuz aengx caux zengv ndau wuov mienh gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo zoux gong camv mbuo zuqc wuov ganh heuc zoux stress oc. Mbuo nyei nqorngv-faam kungx a'loc ziangx zuqc wuov diuh gong hnangv, mbuo haiz hnamv mingh hnamv daaih zungv kungx hnamv mingh wuov diuh gong hnangv. Lungh muonz zanc ndamv muonz mbuo bueix nqormh mv duqv, bueix kungx guinh ziex mv bung, youc guinh ziex bung, guinh ziex mv bung, guinh ziex mv bung, guinh mv duqv, bueix nqormh mv duqv se mbuo se dorh diuh daaih mbuo buov daaih hopv, hopv liuz yietc qiex nor se kuh nqormh aqv. Baac se hnangv mbuo ziex jangx hopv daauh nzunc hnangv nor se wuov ninh youc zungv maiv tengx duqv mbuo naaic nyei oc. Mbuo oix zuqc hopv, zungv oix zuqc hopv camv deix nyei, hopv camv nzunc deix nyei ninh cingx daaih tengx duqv mbuo. Naaiv diuh se ndie-miev nor se ninh se ziex jangx hnangv deix, hnangv mbuo hopv youc nzunc nor se ninh yaac mv gaengh mv gaengh tengx orqc, ninh ndie-mueiz mv gaengh mingh duqv mbuo nyei wuov sin zaangc, ninh mv gaengh mingh duqv tong nor se ninh zungv tengx mv gaengh duqv. Naaiv se ih hnoi yie gorngv daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv hiuv duqv. Nzunc baav yie zungv gorngv camv deix, maaih deix nongc duqv zuqc, maaih deix nongc maiv zuqc orqc. Haaix diuh haaix norm dorngx nongc duqv zuqc nor mbuo lomh nzoih yietc zungv nongc, nongc maiv zuqc nyei nor mbuo aengx yietc zungv guangc nqoi orqc. Se ih hnoi se 6 hlaax 2 2021 oc mienh muoz. Duqv lauh deix yie maaih ziangh hoc ziux clip faaux naaiv YouTube daaih bun mbuo mienh muoz-doic. Maaih camv mienh muoz yietc zungv jangx nyei orqc, maaih camv mienh muoz yietc zungv naaic taux nyei. Mv baac se ih hnoi naaiv yie zorqv diqv dien ziangh hoc daaih yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv mangc taux dongh mv diuh ndie heuc zoux se jai nzei aqv. Mbuo da'faanh yietc gorngv taux jai nzei nor se mbuo ziouc hiuv duqv mv diuh se heuc zoux กระเพาะ mun ndie caux zengv wuov diuh yangh niouh gong. Mv deix i diuh se yietc gorngv taux ninh nyei ndie-mueiz naaic se mbuo ziouc hiuv duqv se ninh se tengx mbuo nyei กระเพาะ aqv. Aengx hnangv da'beiv hnangv mbuo gorngv taux wuov diuh nzaaux guoqv laam naaic se mbuo se hiuv duqv naaic diuh se wuov tengx mbuo nyei nziaamv hlang. Hnangv aengx gorngv taux wuov diuh ndiangx-mueiv biouv hmei naaic se mbuo ziouc aengx hiuv duqv diuh se wuov mbuo nyei buoz-zaux mbuov mun. Gorngv taux mv diuh naaic se mbuo se hiuv duqv se wuov yietc diuh ninh tengx duqv mbuo nyei กระเพาะ. Aengx gorngv taux wuov diuh heuc zoux da'beiv oc naaiv yie beiv taux diuh heuc zoux kim tiền thảo. Wuov diuh ndie heuc zoux kim tiền thảo naaic se mbuo ziouc hiuv duqv diuh se wuov tengx duqv mbuo nyei liepc zeiv, mbuo nyei liepc zeiv maaih la'bieiv aqv. Aengx gorngv taux wuov diuh nyei ndapc-zih nor ziouc hiuv duqv se wuov naaic se wuov tengx mbuo nyei liepc zeiv mun, liepc zeiv waaic. Naaic se hnangv nor deix. Naaiv ih hnoi yie la'guaih yie gorngv deix dien daaih bun mbuo nduov meih mbuo nyei ziangh hoc mangc zungv lauh deix aqv nor se haaix dauh mienh muoz buatc yaauc nyei nor siev zengv sai norm like bie orqc. Nongc duqv zuqc yie gorngv dongh mv deix ndie ndie-miev nyei, nongc duqv zuqc nyei nor se siev zengv sai norm like caux zengv share norm clip daaih bun camv mienh muoz deix duqv mangc.